Awusemhle sisi, uze kumalume. Awoyiki le corona le, ungosingavi pha kuyi. Yho, awufani nabo baqala. Yho, hayi aba baqala. Hayi hayi hayi. Yho, hayi malume urongo mani, uyabaqwela umalume. Masingene nangu umalume lapha endlini. Malume. Yho, uyathanda ulala umalume ke. Bomazi nawe. Malume! Eh, malume, ngisiyalala kulaa ndlu yeva. Yeva sisi. Zobuya naye ungedalanga mani. Awumhle nyhani wena, awufani naba baqala. Yabo aba baqala babi nyhani bona. Hey baby, kunini ndikufonela mani? Yazi ekuseni oko ndikufonela mani kanjani? Yho, hayi malume. Yazi the way yakho lena ngeyiyo. Bekubathe mama mhlawumbi izitya. Hayi malume, hayi mangezitya sancokola apha. Hayi, yho. Malume akemdanga noko lo. Hayi lo izolo lo mje ngathi lihobe mani. Hayi suka. Hayi lo mhle nyhani lo. Hayi aba ba last week. Hayi mani wena. Ucebisa lo umde mani yeyi. Ukuthombana nomnye malume ndikhumbuza kaloku uyabazi wena malume abantu bakho. No abenathi lo mkhulu umhlophe malume. Malume hayi malume kaloku liyazazi sisibethu. Yho sisikhoko wena malume. Ngase ndibe nguwe malume. Yho sisibethu wena. Hayi, baby, Hayi ndiyakulayika wena malume ngase ndibe njengawe malume. Ayikho njalo, mtshana. Hayi bo malume ayikho njalo ngantoni malume yima. Jonga baby. Le nto ayikho njalo yazi. Uyayazi wena baby wam ingxaki yam ndingumntu webhizinesi yabona, so kusoko kufika abantu apha endlini bazotshekisha into ezithile nezithile, otherwise amalady ke ngawona wona kuba ndithengisa inkukhu uyabona, athanda uzofuna inkukhu apha endlini. Umntu ongumfana akanoyithenga inkukhu? Okanye uburayithi ubungenaphi ke ngoku? Otherwise wena baby akho ayongxaki le way, kodwa phantsi mntu wam, hlala phantsi. Ndingathi ndisuka kude kangaka uba bekusemini ngendihamba mani. Yhu, hayi. Bhekela, bhekela, bhekela. Hello? Hayi baby bekubhazwa nje, nongumbhazo. Yabhazwa apha kaloku. Hello? Yeah? Hayi bekufuna uspa. Hello? Hayi ngilasi samantshontsho baby. Ngilasi samantshontsho. Hello? Hayi Sapha. Sapha. Eh? Sapha zonke sapha. Eh? Sapha zonke. Hayi bo kaloku awunokwazi ubamba ifoni zam zonke kaloku. Ndiyagoduka ngoku ke mna ke. Sapha zonke. Yho, yho. Hayi ke baby thatha le. Ungangeni kuWhatsApp please. Sapha nenye, sapha nenye. Ngoba kutheni? Enye. Ungiqala kakubi wena ucofa uyandazi. Sap sap sap. Sisi, ndiyabona ngathi igeji apha uxakiwe yiyo. Kandixakwe tuke tata ndiyazazi uba ndingenaphi mna. Usekubani kanene? Ndize kumalume wakho kaloku into endize kuyo apha kulo mntu. Hayi lapha phakathi malume uhleli nenye intombazana. Ye namhlanje. Umalume. Ayikho ubhanqa ubuthethayo. Xa ndifowunela yathi mna ndize apha. Ah, Akukho yho. intombazana apha. Yho benditshilo kulaa ntombazana. Ngathi kukhona enye intombazana kamalume. Uyintoni khona bona? Hayi ngumalume wam kaloku lo. Uphi ke ngoyena? Ulapha ngaphakathi uhleli nomnye usisi apha ngaphakathi. Kho ndise kuye. Namhlanje hayi kuzoliwa. Yho. Hayi ndifumanekile. Ngoba ndithe mandize apha mna. Kakuthiwa kuzoliwa apha uphi umalume wakho? Hayi uhleli nenye intombazana apha endlini. Ke le ntombazana bendiyixelele. Yathi umalume unaye enye intombazana ekhoyo. Kuzoliwa. Malume. Khona le ntombazana izobethwa apha ngaphakathi. Kubani la ngaphakathi? Hey, ukhona enye intombazane apha yesibini esisilenda enewiganyana ithi. Ayikho ndithiwa ngulo mntana ndihleli naye apha. Vula uthi ungifowunele mandize vula. Ikhona intombazane lapha sisi kaloku mamela sukuqonkqoza zakho umalume uzothwasa kaloku ayibo. Phendula, ngubani lo? Hayi. Bani uxozayo? Bani uxozayo? Kaloku Abavula. Hamba. Malume vula lokhu. Ubuza ucebisile okanye ubuza umnyango? Bani losumnyango? Andizuvula mna tyho babe, andiyidingi into imane ezibethisa. Enye into kootsotsa bamaphara. Bazana nje apha. Yho! Eh, ye malume. Nantsi ke le ntombazana bethetha ngayo. Ke iba kanjani? Ilale. Wakundifowunela nje mandize apha. Phendula ngubani lo? Ungubani wena? Andinja. Sisi, sisi, hlika loo bhedu, kansincedi qa, okanye iqwala. Ngubani lo? Hey, hey, uya, hey, hey, uya, uyindawo. Awuyindawo. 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 Qwa. Hayi, hayi, hayi. Ayingowam ncam, kodwa ngowam. Ayingowam mna. Mna ndinentombi enye mna. Kubani? Ayini, ayini. Ayini. Hayi, hayi. Hey, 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 bani lo? Ngubani? Betheni. Hayi. Ebehlele ngandifuni ke, uthi ukutsho wena, akazusondela kum. Hayi, malume, Malume. Ngubani wena uthi mandize apha? No, Uthi mandize apha mandizobona intombazana yam. Losesile lo. Jonga kasisi. Hey, hey, akunika. Hey, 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 intombi yakho. Hey. Roman Reigns. Khetha. Brock Lesnar. Khetha. Ya khetha. Mna ke mna. Hayi malume, hayi malume, ithini kushiyo. Khetha. Njani? Ya, sanditshilo malume. Ya, uright ngoku ane? Ya, uzoba right. Khani kushiye. Siya futhi le nto lapha phume. Khetha. Khetha wena. Ngicela nihlale phantsi guys, ndizonenza nonze ndizothetha into eright. Khetha. Silindile siyakhetha. Ya, isimanga. Uyabona wena Cebisa. Yabona? Lo mntana mncinci lo. Mna ndimthanda nowabini mna. Awalungiqhela. Awu uyageza futhi. Awuyageza. Mna. Andandofumana kuFacebook wena. Ingena ke wena. Wathi molo kuwe wena, wathi you love me wena. Mna ndathi you too wena. Yo, siya awulixoki. Wena andifumene kuWhatsApp wena. Andifumene kuWhatsApp mna. Ndathi wena, ndathi hi, wathi wena hi to me wena. Ndathi mna love, wathi wena love me too wena. Mna guys, mna andingomntu othanda amantombazana. Mna amantombazana ayasisela mna. Ayasisa. Bukani ndifuna wabini. Ayasiqhela. Kuzoliwa namhlanje. Kolwa abantu. Yima. Kolwa abantu. Yo, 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 yo. Hayi bo, umalume kaloku unonye intombazana apha and kufike nenye intombazana esibini. Ungandiphambanisi. Yo, uzolwa sisi. Yo, namadoda ndakubona. Hayi, hayi. Ayenzwa njalo. Uthi baphi? Ulaphi, ulaphi. Yo. Ulaphi. Kanti crazy. Awume mani, awume. Ngokuvuyela into endiyenziyo. Malume. Oqalayo ufike. Hayi ke mna ndiyamcinezela umntu. Yeah. Uyandibona na? Hayi ndiyakubona uyibhuku. Hayi, ndiyamcinezela. Ndizoba ngulefu. Bastani. Mna guys, mna jonga Cebisile, ndicela uhlala. Jonga ntoni na? Uthini? Uthini wena phandle? Uthini? Uthi mandithini? Hey! No, uzibona amagqwasha. Ufuna ntoni wena? Ufuna ntoni? Ufuna ntoni? Hayi mtshana, kwenziwa nje mtshana. Mbetheni lo. Kanti kunje? Mbethe ya kunje ukuthitha. Yabo. No. Zintombazana zakho zonke. Hey! Wena uzoba ngo-30 Ya, two. Qhola, qhola lethe. Hayi ngabulala umama, umama ka lo man. Umama kunga Hey. Qhola lethe. Qhola lethe. Man. Bethile wena. Yabona imisebenzi yami. Wandithi ngubhetshani wam! Yeah. Ndibulale guys, ndicela uxolo. Uyaphi? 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 Yabona lo mntana mama Imali bethu sithini ngoku? Esacaca ubuntu uyagoduka. Hayi, ndiyagoduka. Ndiyagoduka. I'm not sure abantwana. Ndizohlala apha. Ngumntu wam. Awalingalo kodwa ngathi gqudu uyagoduka. Kaloku umntu wam fane ukukhetha ugoduka ingxaki yenu leyo. Ah bethu. Okanye silala apha sonke kaqha ndizolala ezinyaweni. Kubantu ezinyaweni. Nje masigoduke. Masigoduke. Nathi asizugoduka uba ugoduka. Lalani ke masilaleni. Kaloku ngumntu wam usiya ndizikhethela uzama nam ndiyazikhethela uhlala. Uba ndifuna uhamba hambani. Nimshiye Nimshiye apha ixhekwazana endihamba. Ndiyamwina nangoku.